E hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i teie fārerei, teie mahana, i tō tātou fārereiraʻa, ʻia haʻamāuruuruhia, ʻia haʻamāuruuruhia te Atua i tōna pārururaʻa mai ia tātou, i tōna arataʻi faʻahouraʻa mai ia tātou i teie mahana, mai roto atu i teie nei vāhi, i te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe ā tātou e paraparau faʻahou tāna parau mau, teie mahana ʻāpī. ʻOutou e pārahi ra i te fare utuuturaʻa maʻi. E tae noa atu ia ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra, mai te roro uira, terā mai te tāpaʻo aroha o tō tātou Atua. ʻOutou e faʻaroʻo mai ra, mai niʻa mai i tō ʻoutou mau pereʻoʻo ānei, ʻia ora na teie mahana poʻipoʻi. ʻOutou atoʻa e pārahi ra i te mau motu ātea, e terā vāhi, terā vāhi, ʻia ora na atoʻa tātou i teie mahana ʻāpī. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, e parau teie nō tātou i teie mahana, nō te fārerei faʻahouraʻa i te mau parau atoʻa o tā tātou e faʻaroʻo mai i teie mahana, ʻia ora na i te here o tō tātou Fatu. I roto pū ia tātou, tē vai nei te ʻorometua Freddy, ʻia ora na. ʻIa ora na, tuahine Ana, ʻia ora na taeaʻe Philip, ʻia ora na tō tātou tuahine Valencia, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te reo o te tiʻaturiraʻa, i roto i te tuatāpaparaʻa nā tātou i tā te Atua parau. ʻIa maitaʻi ʻoutou tātou pāʻatoʻa. ʻIa ora na atoʻa taeaʻe Philip. ʻIa ora na, terā atu te tāpaʻo nō te aroha i mua ia tātou, e hau roa atu te aroha o te Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na atoʻa tō tātou haʻapaʻo pitopito, tae noa atu i te mau ʻohipa o te pū nei, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Nō te ʻōmuaraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e tuʻu tātou i te haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te rima o te Atua, e nāna e arataʻi mai ia tātou i teie nei taime nei. E nā ʻoe ʻorometua e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa. Nā reira, e pure tātou. ʻOia mau, e tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻia raʻa tō ʻoe ra iʻoa e faʻahanahanahia ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī, nō te mahana ʻāpī, e nō teie taime faufaʻa rahi tā ʻoe e faʻataʻa mai nei nō tātou, i roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau. Arataʻi ʻoe i te manaʻo i au i tō ʻoe hinaʻaro, i roto i te poroʻi taʻa ʻē tā ʻoe e faʻataʻa, taʻa ʻē nō mātou pāʻatoʻa tā ʻoe mau tamariʻi nō teie mahana nei. Pārahi vārua i roto pū ia mātou, e arataʻi i te mau mea atoʻa ʻia tupu te reira, mā te maitaʻi e tae roa atu i te hopeʻa, e riro atu ai ei hanahana nō ʻoe, e maitaʻi nō mātou pāʻatoʻa. Tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. Nā roto ā i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, te arataʻiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nā roto i te manaʻo hōʻē, te tiʻaturiraʻa hōʻē, i te vārua hōʻē, i te parau mau nā ʻoe. E ani atu ai mātou i teie mau maitaʻi atoʻa, i roto ā i tō tātou Fatu ra ʻo Ietu. E tē vai ra tō tātou mau uiuiraʻa, e teie ia tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 60. E nā tō tātou ia mau tāvini e pāhono atu i tā ʻoutou mau uiraʻa. Hou tātou, haere atu ai i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e tē ani nei vau ia ʻōrua piti atoʻa, ʻorometua e te taeaʻe Philip. Tē vai ra te mau, tā tātou review-raʻa i ananahi nei, e tē ani nei au ia ʻōrua, ʻia faʻahaʻamanaʻo riʻi mai i te mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai inanahi ra. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana nō teie uiraʻa, huru e faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou e te manaʻo tumu i roto i te tuatāpaparaʻa nō teie nau ʻāvaʻe toʻotoru, Tiurai, ʻĀtete, Tetepa, teie ia te tumu parau, i roto i te umu tāmāraʻa e te Metia. Tātou, nō teie rā hepetoma, tei te hitu ia tātou haʻapiʻiraʻa, e te tumu parau tā tātou i ʻōmua mai, tē nā ʻō ra ia te hōʻē tīaʻiraʻa e ʻore roa e mou. E tā tātou ʻīrava, tei roto ia i te Roma pene 5, e te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, e ʻore roa te tīaʻi e faʻahaʻamā mai, nō te aha, nō te mea ʻua niniʻihia mai te hinaʻaro o te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau, e te Vārua Maitaʻi i hōroʻahia mai ia tātou nei. Te tahi māʻa manaʻo haʻapoto noa, inanahi ra, tei hiʻohia mai, terā ia manaʻo nā mua roa, e tāpeʻa mai paʻi tātou i terā manaʻo, e te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei i roto i tō tātou ao. Parau hoʻi rā tātou e te mau fifi e tae mai nei, nō te mea i raro roa, ʻo te mea e au ia tātou i haʻamanaʻo noa, terā ia ʻaroraʻa i rotopū i te maitaʻi e te ʻino i rotopū i te Atua e ʻo Tātani. Nō reira ia i teie mahana. Nō te mea te taʻata ʻua faʻaruʻe te taʻata i te Atua, ʻua rave i te hara, ʻeiaha paʻi e maerehia ē, nō te aha teie mau fifi, ā? Te auraʻa, i roto ia tātou i te oraraʻa mau, ʻia ʻite tātou i maʻiti, nō reira e maitaʻi, e te ʻino atoʻa, ē. Teie nei, te tahi manaʻo i tāpeʻahia mai inanahi ra, nō te parau nō te riona, te faʻahōhoʻaraʻa nō niʻa paʻi i te Atua, ʻeiaha paʻi terā parau e parau ē, ā, te Atua, ʻaita paʻi fifi, ʻeiaha, ʻaita e tano roa ra te faʻahitiraʻa i te parau nō te Atua, e Atua, e aroha, e Atua maitaʻi. ʻIa parau na tātou, e Atua maitaʻi te Atua, tē ʻāfaro ra paʻi ia te parau ra, mea tano aʻe ia te reira parau ʻia parauhia ē, ʻia parau ē te Atua, ʻaita paʻi e fifi e fārereihia e tātou i roto i te Atua. ʻEiaha, mea parau ra, te Atua, mea maitaʻi ʻōna, e aroha ʻōna, mea maitaʻi, mea ʻāfaro aʻe ia te reira parau. Te toru o te manaʻo, nō te paʻi mau hepohepo, hepohepo ia nei tātou ʻia tae mai te tahi mau fifi i roto i tō tātou oraraʻa, tē hepohepo nei paʻi tātou, tē haʻapiʻi mai ra te haʻapiʻiraʻa tāpati nā roto paʻi i te parau nō Hapatuta, te mea tā te Atua e hinaʻaro mai ra, ei rāveʻa paʻi e hau ai tō tātou, ʻia ʻite paʻi tātou i te taʻatoʻaraʻa o te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻUa ʻite na tātou i te taʻatoʻaraʻa, e ʻite paʻi tātou ʻia tae na i te hopeʻa roa, te ʻohipa i haʻamatahia mai te Atua, ʻia hope na, e upoʻotiʻa paʻi, e manuia. Mai te mea, e mau te reira i roto ia tātou, e ʻite ia tātou e fifi faʻahou te mau fifi e tae i ʻō, i ʻō, i ʻō, ā, e taʻa ra ia tātou te mau faʻanahoraʻa teie nā Tātani nō te haʻafifi, ʻia tae na i te hopeʻa roa, tē faʻaʻite mai ra, nā te Atua te upoʻotiʻa. Te reira nō te tahi māʻa vāhi tāʻu e tāpeʻa mai, ā. Hapatuta. Te tahi atu tuhaʻa tā tātou i ʻite mai, ʻoia hoʻi te huru mau o te Atua, te nātura o te Atua, e aha te huru o te Atua. E ʻua rave mai tātou i te tahi hiʻoraʻa inanahi ra te parau nō Ioba. E tē ʻite ra tātou, ʻua ʻite tātou i te parau nō Ioba, ʻua parau pinepinehia ana i roto i teie toata, e teie toata i topa aʻe nei, e parau pinepine teie e hoʻi mai nei. E te parau iho ā rā tā tōna hoa, nō te mea te reira anaʻe te mea i muri mai tōna ʻati, e piti noa mai i toe mai iāna, tōna ora, e tāna vahine. E teie vahine, ʻahari i tauturu atu iāna, ʻaita ia i parau atu iāna, tē tiʻaturi ra ʻoe i tā ʻoe parau mau, ā, faʻaʻino atu i te Atua e ʻoti ʻa pohe. ʻUa uiui atoʻa hoʻi ʻo Ioba i roto i tōna oraraʻa. E te mea teiaha roa atu, nō te mea ʻua haere mai tōna nau hoa toʻotoru, mā te haere mai ʻeiaha e tauturu, nō te haere mai e faʻahapa iāna, mā te parau ē ʻōna te tumu. ʻIa uiui ra ʻo Ioba iāna, mai te mea ra ʻia pāhono mai te Atua, ʻia haere tātou i roto i te mau pene hopeʻa o te pene 30, 28 haere atu ai, e ʻite tātou ē, ʻia pāhono mai te Atua, tē ani ra te Atua ia Ioba, nehenehe ʻoe e haʻapiʻi mai iāʻu ē, nā vai i haʻamau teie mau fetiʻa, te reira mau mea. E 60 mau uiraʻa tā te Atua, haʻamata atoʻa ra ʻo Ioba i te māmū, e te tahi parau o te faʻahiti atoʻahia e tātou. E manaʻo na vau ē, i roto i te tuhaʻa, e tāpeʻa tātou i terā ʻīrava, terā paʻi ʻīrava tā Ioba i parau i roto i te pene 42, ʻīrava 4, e te ʻīrava 5, hau roa atu hoʻi te ʻīrava 5, e taiʻo atoʻa ra vau i te ʻīrava 4. E faʻaroʻo mai ʻoe, e tēnā na, e nāʻu e parau atu. E ui noa ana vau iā ʻoe, e nā ʻoe e faʻaʻite mai iāʻu. E tē parau atu ra ʻo Ioba i te Atua, nā ʻoe e haʻapiʻi mai iāʻu. I roto i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra ʻo Ioba ē, ʻite aʻenei au iā ʻoe i te tariʻa nei, teie nei rā, tē hiʻo nei tāʻu mata iā ʻoe. Auē ia parau faʻahiahia nō te mea, i muri aʻe, ʻia ʻite mau tātou i te huru mau o te Atua, mea tē ʻae tātou e māmū noa, e vaiiho te Atua, nā te Atua e arataʻi i tā tātou faʻanahoraʻa, tō tātou oraraʻa, terā ia te tahi tuhaʻa o tē hiʻohia mai inanahi ra, e te tuahine Ana. I roto i teie nei tuatāpaparaʻa tā tātou i teie nei poʻipoʻi, mahana piti, ʻoia tō tātou Metua. I tō tātou paʻi manaʻoraʻa, e aha te ʻōmuaraʻa, i tā ʻoe parau ra ʻāruʻe ra nō Ioba e teie nei mahana, mai te manaʻo ʻorehia paʻi tō Ioba, i ʻite paʻi ʻōna ē te faufaʻaraʻa mau o te Atua. E aha mau te faufaʻaraʻa o te Atua, e aha tā te Atua e parau mai ra, i niʻa i terā mau tiʻaraʻa o tāna e rave ra. ʻOrometua. Terā hoʻi e hōroʻahia ihora e tō tātou taeaʻe Philippe, ʻo Iopa, ʻua fārerei ʻōna i te ʻati, ʻua haere mai tōna nau hoa toʻotoru, e ʻua parau iāna i te tahi mau parau, mā te faʻahaparaʻa iāna, e te parauraʻa e hara tāna i rave, i tae mai ai te fifi i niʻa iho i tōna oraraʻa, te auraʻa, e faʻautuʻaraʻa terā nā te Atua. Te reira paʻi te māramaramaraʻa, ʻaore rā te hiʻoraʻa a te taʻata i te reira tau nō niʻa i te Atua. E te reira rā māramaramaraʻa, e māramaramaraʻa hape, nō te mea, e ʻere te Atua te tumu nō te ʻati, ʻia hiʻo paʻi tātou i terā mau ʻīrava, pene mātāmua, pene 1, pene 2, ʻo vai te tumu o te ʻati i tae mai i niʻa iā Iopa. E ʻere ia te Atua, ʻo Tātani te tumu. Nō reira, terā paʻi ia māramaramaraʻa tā te taʻata, tiʻaturiraʻa i te reira tau ʻia tae anaʻe mai te fifi i roto i te oraraʻa o te taʻata, te auraʻa e faʻautuʻaraʻa te reira nā te Atua. Tē taʻa maitaʻi ra tātou i roto i te faʻaʻiteraʻa a te puta a Iopa, ʻaita te reira tiʻaturiraʻa e tano ra, te reira paʻi māramaramaraʻa nō niʻa i te Atua, ʻaita e tano ra, ʻea? E terā uiuiraʻa i tā Iopa, e nā ʻō ra, ʻua tiʻaturi hoʻi Iopa i te Atua, ʻaita tōna e taʻa ra e aha te mea, tē hinaʻaro ra ʻōna e ani i te Atua, hinaʻaro ʻōna e ani i te Atua, haʻamāramarama mea nāhea te ʻohipa. ʻIa paraparau mai te Atua, terā ia tā tō tātou taeaʻe Philippe e parau ra, ʻia paraparau mai te Atua, mea uiui noa mai te Atua, e terā uiuiraʻa, e nehenehe ānei iā Iopa ʻia pāhono. ʻAita e roaʻa iā Iopa, nā roto i te reira ʻoreraʻa noa iā Iopa, e riro ia Iopa tōna mata i te ʻaraʻara, e ʻite mai ra atu ē, ʻo vai te Atua, nō te mea i roto i te, ʻia taiʻo anaʻe hoʻi tātou, te faʻahaparaʻa, e faʻahaparaʻa terā, i faʻataehia mai e Tātani, e hoʻi iā Iopa. E Atua ʻino, e Atua hana, e Atua, ha? Teie nei te pāhonoraʻa a te Atua, nō te faʻaʻite noa mai ia tātou ē, ʻo vai ʻōna, te auraʻa, ʻia māramarama anaʻe tātou, ʻo vai te Atua, e ʻore pauroa ia terā mau mutamutaraʻa nō te aha, nō te mea e ʻite tātou ē, teie Atua, e Atua rahi. Nō reira i roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra Iopa i teie nei rā, tē haʻafaufau nei au iāʻu. ʻIa parau anaʻe ra ʻōna mai te reira, tē haʻamoʻe roa ra paʻi ʻōna, ʻia nehenehe te Atua ʻia maraʻa, ʻia raʻa mai te pēneiaʻe, ʻia faʻaʻite i tō te ao tātou e teie Atua. ʻAita paʻi e parau e nehenehe e parau, i roto i te parau nō tōna maitaʻi, i roto i te parau nō tōna ʻite, tōna paʻari. Te auraʻa ra, terā, ʻia ʻite anaʻe tātou i te Atua i roto i te reira huru, te reira paʻi tā tātou māramaramaraʻa nō te Atua, te auraʻa ra, ʻaita e hōʻē noa aʻe fifi e tae mai i niʻa iho ia tātou ē, ʻaita tā te Atua e rāveʻa, te reira te manaʻo tā tātou i nā reira parau, te auraʻa ra, faʻahanahana ia tātou i te Atua. Teie uiraʻa. ʻIa tupu anaʻe mai paʻi te hōʻē fifi, ʻaita ānei tātou e tuʻu ra i te Atua i muri, te tahi taime? E te rahiraʻa o roto tō tātou oraraʻa, tē haʻapaʻo noa ra paʻi tātou ia tātou iho. E ʻite au i roto i te ʻutuāfare, nō te mea, te tahi taime, e nā ʻō mai hoʻi te tahi taime ē, ʻaita, e au tū te reira, ʻa rave, e nā mua teie. Terā ia aniraʻa tāʻu e ani ra iā ʻoe, taeaʻe Philip. ʻAita ānei tātou e tuʻu ra i te Atua te tahi taime i muri? E ʻo tātou tē nā mua roa. Nō reira, ʻo te reira huru, te reira te huru o te taʻata. E tāmata iho ā tātou i te ʻimi i te tahi o te mau pāhonoraʻa maitaʻi. Nō te mea ʻua tiʻaturi tātou ē, i roto i te mau pāhonoraʻa maitaʻi, e itoito ia tātou. ʻIa ʻore rā te reira mau pāhonoraʻa maitaʻi e noaʻa ia tātou, topa tāʻue noa tō tātou mau oraraʻa i raro. Nō te mea, ʻua manaʻo tātou ē, tō tātou oraraʻa i te haereraʻa i roto i te Atua, ʻaita e fifi e ō mai i roto i tō tātou oraraʻa, tē hape ra tātou. Nō te mea, ʻia hiʻo mai tātou i te parau o tei orahia e ʻĪteraʻera. I te parau ra te perofeta ʻo Itaia, i roto i te Itaia i te pene 41, ʻīrava 13. Te parau ra te Atua, mai roto atu i Itaia, tē nā ʻō ra te Atua ē, ʻo vau hoʻi tō Atua ra, ʻo Iehova, ʻo tei mau iā ʻoe i tō rima ʻatau ra, ʻo tei parau atu iā ʻoe, ʻeiaha e mataʻu, ʻo vau hoʻi tō ʻoe tauturu. E te reira parau, terā parau e tauturu, e ʻoe ia tātou ʻia ʻIa ʻite pāpū ē, tō tātou oraraʻa, tē peʻe iho te Atua ia tātou. Tiʻaturi noa atu e tātou ē, ʻua faʻaātea te Atua. Nō te mea, tē ui ra paʻi te tahi uiraʻa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa. I roto paʻi i te parau o te fifi. ʻO vai tei faʻaātea? Te Atua ānei tei hōroʻa, ʻaore rā, tātou tei faʻaātea i te Atua? Terā te uiraʻa. I te parau mau, tātou tei faʻaātea i te Atua. Tē peʻe iho noa te Atua ia tātou. E māere tātou i roto i te oraraʻa tei orahia e Itaia. E te oraraʻa i ora atoʻahia e Ieremia. E māere tātou nō te mea, e haere mai te Atua e haʻapāpū i tāna parau. Nāʻu ʻoutou ʻāfaʻi tītī i terā vāhi. Tōna auraʻa, mai te peu ē ʻua ʻāfaʻi tītī te Atua, ʻua faʻatiʻa te Atua ʻia ʻāfaʻi tītīhia ʻo ʻĪteraʻera i te hōʻē taime o tōna oraraʻa nō te mea ʻua ʻetaʻeta tōna ʻāʻau, e ʻua faʻarāteahia te reira mau parau, mau perofeta. ʻUa tae te taime e tupu ai te parau i tohuhia, e rave hoʻi te Atua i tāna parau. Noa atu ā rā, i roto i te reira fifi e orahia ra e ʻĪteraʻera, ʻaita te Atua. Nō reira ʻo Itaia e parau ai ē, mai roto mai te reo o te Atua e tē peʻe iho vau ʻoutou, nāʻu e tauturu ia ʻoutou, nāʻu e paʻepaʻe ia ʻoutou. E mea faufaʻa roa nō tātou i teie mahana i te ʻiteraʻa ē, ʻeita te Atua. Tiʻaturi noa atu e tātou ē, ʻua faʻaātea te Atua ia tātou, nō te mea, i roto i tā tātou mau pure, ʻaita te mau pāhonoraʻa e tae mai ra, ʻia ʻite tō tātou hinaʻaro, ʻua ʻite rā te Atua ē, e aha te pāhonoraʻa e au, ʻia tae i tōna taime. Te reira te tahi huru tā tātou e au maitaʻi ʻia māramarama, parau mau, tē tuʻu nei tātou i te tahi mau taime te Atua i muri i tō tātou tua, tiʻaturi rā tātou, ʻeiaha tātou e tuʻu i muri i tō tātou tua, e tuʻu rā tātou i pīhaʻi iho. Noa atu ē, ʻaita tātou e faʻaroʻo ra te reo, e ʻite rā tātou ʻia tupu mai, ʻia tae tōna tau, ʻia tae tōna taime, ʻia tae tōna hora, nā te Atua e faʻatupu i te mea e au. ʻĀmene. Haere ā tātou i mua. E taiʻo na tātou i Itaia 41, ʻīrava 8, haere atu i te 14. ʻIa taiʻo na mai tātou i teie mau parau. ʻUa riro paʻi te manaʻo paʻi o Itaia. Tē faʻaitoito nei paʻi teie mau taʻata ē, e haʻamau tā te Atua e hinaʻaro ra ia rātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, e aha te mau parau e au ʻia tiʻaturi i tō tātou, i teie nei, i roto i te feiā e tīaʻi pāpū ra i te hōʻē faʻaoraraʻa nō muri atu. ʻOrometua Freddy. Maitaʻi nō tātou e taiʻo roa paʻi i te mau ʻīrava, i roto paʻi i te Itaia 41, nō tō tātou paʻi mau taʻata tupu e faʻaroʻo atoʻa mai ra, ʻia taʻa maitaʻi paʻi, e aha te ʻohipa e tupu nei. Tē nā ʻō ra, ʻo ʻoe rā ʻĪteraʻera, ʻo tōʻu ia tāvini, ʻo ʻoe hoʻi e Iatopa ʻo tei māʻitihia ia e au, te huaʻai o tāʻu hoa ʻo Aperahama. ʻO ʻoe ʻo tāʻu i rave mai, mai te hopeʻa mai o te fenua ra. E ʻua parau atu iā ʻoe, mai tōna ʻōtiʻa mai ā, e ʻua parau atu iā ʻoe, ʻo tāʻu tāvini hoʻi ʻoe, ʻua māʻitihia ʻoe e au, e ʻore hoʻi e faʻaruʻe iā ʻoe. ʻEiaha e mataʻu, tei pihaʻi atoʻa iho vau iā ʻoe, ʻeiaha e taiā, ʻo vau hoʻi tō ʻoe Atua. Faʻaʻetaʻeta vau iā ʻoe, tauturu vau iā ʻoe, ʻoia ia, e mau vau iā ʻoe i tāʻu rima ʻatau parau tiʻa ra. Inaha, te feiā atoʻa e riri mai iā ʻoe ra, e haʻamā ia, e haʻapeʻapeʻahia, e te mau taʻata i mārō mai iā ʻoe ra, e faʻaʻorehia ia, e mou ia. Nā ʻoe rātou e ʻimi, e ʻore rā rātou e ʻitea atu e ʻoe. Te mau taʻata i mārō mai iā ʻoe ra, e riro rātou mai te mea ʻaore ra, mai te faufaʻa ʻore, te mau taʻata i mārō mai iā ʻoe i te tamaʻi ra. ʻO vau hoʻi tō Atua ra Iehova, ʻo tei mau iā ʻoe i tō rima ʻatau ra, ʻo tei parau atu iā ʻoe, ʻeiaha e mataʻu, ʻo vau hoʻi tō ʻoe tauturu. E te ʻīrava hopeʻa roa, ʻeiaha e mataʻu e terā ra toe, e Iatopa. E ʻo ʻoutou hoʻi te mau taʻata o ʻĪteraʻera ra. Tē nā ʻō mai ra hoʻi Iehova, ʻo vau te tauturu iā ʻoe, e te faʻatiʻa iā ʻoe, tei moʻa i ʻĪteraʻera nei. Pauroa ia teie mau parau, e parau ia te faʻaitoito mai ra, te haʻapāpū mai ra iā ʻĪteraʻera, i terā paʻi ia taime arataʻi tītīhia ai, e tā rātou e manaʻo ra i roto i te fenua Papuronia ra, ʻua faʻaruʻe paʻi te Atua iā rātou. ʻAita, tē parau ra te Atua, ʻaita, ʻia haere atoʻa anaʻe paʻi tātou i roto i te Tenete, te pene 2, ʻīrava 16 e te ʻīrava 17. Tē parau ra te Atua, e ʻamu ʻoe i terā, ʻeiaha rā i terā, ʻia ʻamu anaʻe ʻoe, e e pohe ʻoe. Te auraʻa, ʻaita te Atua e hinaʻaro ra ʻia pohe, hinaʻaro te Atua ʻia ora, e te ora ra, te piha, tei rāpae i te Atua, tei te ātea, ʻaita te piha ʻōna, te auraʻa, hinaʻaro ia te Atua e faʻaea noa e piha ʻō. Teie nei, te faʻaruʻeraʻa a te taʻata. Nō te haʻavare ia, ʻua haʻavarehia paʻi te taʻata nō niʻa iho i te Atua, e Atua ʻino. Te auraʻa e faʻaruʻe paʻi te Atua. ʻAita ia, te reira ra, nā te hara tei ravehia e te taʻata i haʻapāpū mai, nō te mea, Tātani, tē hinaʻaro ra ʻōna e parau i te Atua, e Atua ʻino. E reira ia faʻaātea anaʻe paʻi te taʻata. E reira ia te Atua, e hiʻohia atu ai, e aha te huru o te Atua. Mai tāna hoʻi mai te reira tā Tātani e parau ra, tē Atua ʻino ra. E faʻaātea atu ia ʻōna. ʻAita, te taʻata tei faʻaātea mai, faʻaʻite mai nei te Atua, ʻaita, pārahi noa ʻōna, nō te mea e nehenehe ʻōna te Atua ʻino, te reira hoʻi tā tātou e tāpeʻa mai te mea. ʻAita, tē haʻapāpū noa mai ra ia te huru o te Atua, ʻia au i terā parau tā Tātani Atua ʻino, tē haʻapāpū noa mai ra ia te Atua, e ʻere ʻōna te Atua ʻino, ʻaita ʻōna e faʻaruʻe i te taʻata. E, te taʻata tei faʻaruʻe iāna. E, tē hinaʻarohia ra, tē ʻite atoʻa ra tātou ē, tē tāmata-atoʻa-hia ra te Atua, e? Nō te faʻaruʻeraʻa paʻi te taʻata i te Atua, e aha te huru o te Atua. ʻAita te Atua i faʻaruʻe i te taʻata. E te reira paʻi, terā e hōroʻahia mai ra nei, nō te haʻapāpū noa paʻi. E nō te aha, nō te mea, e tāpura ʻohipa paʻi tā te Atua i faʻataʻa nō tōna nūnaʻa ʻo ʻĪteraʻera, ei tāvini, ei tiʻa nō te Atua. E faʻahaere roa te Atua i te reira ʻohipa, i te hopeʻaraʻa, nāhea te Atua e nehenehe e faʻaruʻehia? E tamariʻi ʻoe nā te Atua, ʻua haruhia ʻoe e te ʻenemi. E faʻaruʻe te Atua iā ʻoe? ʻAita. ʻAita ia. ʻIa faʻaruʻe anaʻe te Atua ra, tē tano ra ia te parau nā te ʻenemi e Atua ʻino. E, nō reira, ʻaita te Atua e faʻaruʻe iā ʻoe. Te auraʻa ra, tē faʻahapa-rahi-hia te taʻata. Taʻata, ʻo te Atua iho terā e tāmatahia ra, e? E tātou. Tē haʻuti mai ra ʻo Tātani, i niʻa i te tamariʻi nā te Atua, tāna rā fā, ʻo te Atua tāna e mea ra. ʻAita ia te Atua, nā hea parau, ʻaita ia te Atua e faʻaruʻe i te taʻata, ʻo te riro nō te Atua te tumu, te taʻata i hāmani-ʻino-hia, ʻaita ia te Atua e faʻaruʻe i te taʻata. Te reira paʻi tā tātou e tāpeʻa noa mai, ā. ʻAita te Atua e faʻaruʻe i te taʻata. E, nāna i poiete ia tātou, e tē nā ʻō mai ʻōna ʻo te faʻaora ia tātou. Parau poiete, e parau atoʻa ia nō te faʻaora. Hōʻē ā tō rāua auraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. I roto paʻi i terā faʻanahoraʻa, tē hinaʻaro ra ia teie ʻenemi, ʻia faʻaʻino atu teie nūnaʻa i te Atua. E ʻia feruri paʻi rātou ē, ʻo vai te mea maitaʻi, ʻo Tātani ānei, ʻaore rā te Atua. Teie nei, e au hoʻi ia terā parau ʻia rave ra, e au iā ʻoe ʻia māʻiti te maitaʻi, e te ʻino. Haere ā tātou i mua. E aha te tauturu e noaʻa ai iā tātou, mai te mea ē, teie parau fafau, e tīaʻi noa ai tō tātou i te hopeʻa o tā tātou hōpararaʻa i te ao nei. ʻOia, nō te mea, ʻia parau te Atua, e tupu tāna parau, ā? E te mea faufaʻa i roto i te ʻīrava tā tātou i taiʻo aʻenei, ʻoia hoʻi terā parau ē, nāʻu e faʻaitoito iā ʻoe i tōʻu rima ʻatau. E ʻia faʻahiti te Pīpīria i teie parau, te parau nō te rima ʻatau, tē haʻapāpū ra ia te Atua ē tōʻu pūai tei pīhaʻi iho iā ʻoe. ʻEita te reira pūai e mau i te ʻenemi. ʻEita te reira pūai e mau iā Tātani. E ʻia parau te Atua ē, tei roto ʻoe i tāʻu rima ʻatau, tōna auraʻa, tei pīhaʻi iho roa te Atua iā tātou. Mea ʻōhie roa ia tātou i te tiʻaturiraʻa i te hōʻē Atua, e hiʻo mai nei i te mau ʻohipa e tupu nei i roto i teie nei ao, e te hōʻē Atua, tei niʻa iho i tōna terōno i te pārahiraʻa i niʻa i te raʻi, i te vāhi ātea roa. E fāriʻi noa tātou nō te mea, e Atua ātea. I roto i teie parau, tē parau ra te Atua ē, tōʻu rima ʻatau, tōna auraʻa, tei pīhaʻi iho roa te Atua iā tātou. ʻAita te Atua e vai noa nei i roto i tōna ātearaʻa, teie atoʻa rā te Atua e pārahi mai nei i tō tātou pae. ʻIa nehenehe ʻoia, ʻia hinaʻaro tātou i te tauturu, eʻita tātou e ʻimi ʻaore rā e tūō pūai. I te reira taime ʻia pure tātou, e faʻatupu, nā te Atua e rave i te reira ʻohipa. Te reira te mea e ʻere ra i roto ia tātou tātaʻitahi. ʻIa hiʻo tātou i te ʻaroraʻa i ravehia e Ietu i roto i tōna ʻāfaʻiraʻahia e tāmata e te Vārua Maitaʻi i roto i te mētēpara. Te reira te pūai o Ietu nō te mea, ʻua tītau ʻo Ietu i tōna Metua i te ao ra, ʻia pārahi tāmau i pīhaʻi iho iā ʻoe. Te tahi atu hōhoʻa, ʻoia hoʻi te hōhoʻa pūai roa, te ʻaroraʻa i roto i te taime pure ai ʻoia i roto i te ʻō i Tetemane. Tē ʻite ra tātou i te reira, mai te mea ra tē haʻapiʻi noa mai ra te reira mau hōhoʻa ia tātou ē, te Atua, tē tiʻaturi nei te taʻata e mea ātea te Atua. ʻAita rā te taʻata e hāroʻaroʻa nei, tei peʻe roa te Atua ia tātou, ʻoia hoʻi tōna riʻi maʻatau, nāna e tāpeʻa ia tātou i roto i tā tātou mau haereʻa, teie Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou ē, tei peʻe roa ʻoia ia tātou. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Philip. Haere ā tātou i mua. E faʻahou ra teie uiraʻa. Noa atu paʻi te mau fifi atoʻa e tupu nei i teie nei ao, i roto ānei i tō tātou oraraʻa, ʻaore rā, ʻaita tātou e manaʻo ē, tē vai ra te hōʻē mana hau ʻē. ʻOrometua. E huru ē, terā paʻi manaʻoraʻa ē, ʻaore rā, rā nā ʻō ra ē, ʻaita paʻi tātou e ʻite nei ē tē vai nei te hōʻē mana hau ʻē, tō tātou hoʻi Atua. Te reira paʻi, te reira tiʻaturiraʻa e ō mai ra i roto i te taʻata, nō hea mai ia te reira tiʻaturiraʻa. Ē? Nō te mea te Atua, ʻaita ʻōna e taui, mea ia te hōʻē ā huru inanahi, teie mahana e a muri noa atu, i roto i te Marati pene 3, ʻīrava 6, terā rā, ʻaita ʻo te Atua huru ʻē ra, i roto atu i te Iatopa, ʻaita paʻi hōʻē, parau, hirohiro uri i roto i te Atua, ʻaita ʻōna e taui ā, terā hoʻi huru i tōna, e aroha te Atua, e parau tiʻa te Atua. ʻAita ʻōna e taui, e terā parau ē, e Atua parau mau, nā roto i te reo farāni, terā paʻi e Atua fidèle, e tāpeʻa paʻi ʻōna i tāna i parau, ʻaita ʻōna e taui. ʻAita ʻōna e taui ā. Nō reira, te hara, te parau paʻi, te hara, te tumu o te hara, te parau ra Ietu ē, te tiaporo, e haʻavare ʻōna, e te parahi taʻata ʻōna. Nō reira, pauroa ia terā mau manaʻo e ō mai ra nō niʻa i te Atua e nā ʻō ai ē, ʻua faʻaruʻe te Atua ia tātou, e haʻavare ia te reira, te auraʻa ra, ʻia taʻa maitaʻi ia tātou, te tumu i roto, e haere mai ra te reira manaʻo i roto ia tātou, ʻo Tātani ia. Nō te mea, te reira e tōna hinaʻaro, ʻia manaʻo te taʻata ʻua faʻaruʻe te Atua, ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia tātou, ʻaita te Atua e taui, e te reira tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia mau maitaʻi i roto i tō tātou ʻāʻau i te mau taime e ō mai e terā mau manaʻo, te reira mau manaʻo e faʻahuru ʻē ra paʻi i te huru o te Atua, e haʻavare te reira, nō ʻō mai te ʻenemi ra, nō tātou ʻia ara ʻoiʻoi paʻi tātou i roto ia tātou i te reira ra hoʻi taime, te ʻenemi ia tē ʻohipa mai nei, i roto i te parau mau, ʻaita te Atua e taui ā, e faʻaroʻo tātou i tāna parau. Amen. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua. I roto paʻi terā Isaia tā tātou e parau ra, ʻeiaha, 41, ʻīrava 13, ʻeiaha e mataʻu, ʻo vau tō ʻoe tauturu. Nō reira, ʻia ʻite anaʻe paʻi tātou te tahi taime, te tahi taime, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita paha tātou i ʻite ra e nō hea mai teie mau tauturu tā tātou e ora noa nei i roto i tō tātou oraraʻa. Tē parau noa ra tātou, ʻai, hau ʻē vau. Maoti vau e ora ai noa, ʻua maoti vau e maitaʻi ai au. Mai te ʻore ra e haʻamanaʻo ē, tē vai ra hōʻē Atua maitaʻi atu ā nō te tautururaʻa mai ia tātou. E aha paʻi te manaʻo nō tātou i teie mahana, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei tātou i roto i teie tuatāpaparaʻa parau, i mua paʻi i te aro o tō tātou Atua, e aha mau te mau poroʻi tā tātou e nehenehe e faʻatae i roto i teie nei mau taʻata, e aha mau teie Atua, e Atua parau mau, e Atua ʻo tā tātou e faʻaroʻo noa nei i te mau mahana atoʻa, ʻo ʻoia te piʻi iho ia tātou. E aha mau te manaʻo nō tātou i teie mahana, te faʻaararaʻa i teie mau nūnaʻa tō tātou, teie te mea maitaʻi e rave, ʻeiaha rā i terā. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, nō te mea, te reira hoʻi te ʻohipa e faʻaroʻohia ra, te reira te ʻohipa e tupu ra i roto i te oraraʻa o te taʻata. I te tiʻaturiraʻa ē, ʻo vau te tumu i manuia ai. Nō te mea, ʻia manuia te hōʻē taʻata i roto i tōna oraraʻa, e parau hoʻi ʻōna, ʻo vau, ʻo vau, ʻo vau, ʻo vau. E te reira faʻanahoraʻa, mai tā te ʻorometua Freddy i faʻahaʻamanaʻo aʻenei ia tātou ē, te reira, nō roto mai i te metua o te haʻavare. ʻUa ʻite ia tātou ē, ʻo vai te reira mana, ʻoia hoʻi te mana Tātani, te tiaporo. Nāna te reira mau haʻapiʻiraʻa e tuʻu mai nei i roto i tō tātou feruriraʻa. Nō te mea, te Pīpīria, eʻita te Pīpīria e hape. Tē parau ra te Pīpīria, ē ʻia tae te hōʻē tau, e tae mai ʻo Emanuera. Terā parau ē Emanuera, te Atua i ō tātou nei. E terā parau ē te Atua i ō tātou nei, te Atua e peʻe roa ia tātou. Te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave, e ʻere nā tātou. E tē haʻapāpū ra te Pīpīria i te reira parau. ʻIa faʻaoti tātou ʻia peʻe te Atua, nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua e tauturu ia tātou ʻia peʻe. E ʻere nā tātou noa e faʻaoti, ʻaita tō tātou e pūai, nō te peʻeraʻa i te Atua. Te pūai tei roto i te Atua. Nō reira, tātou e faʻaitoitohia ai, e ʻati tāmau noa tātou i te Atua. Te mau taime atoʻa. Te reira te haʻapiʻiraʻa tā Ietu e hinaʻaro i te haʻapiʻi mai ia tātou. I roto i te oraraʻa o te hōʻē taʻata, e toru tuhaʻa o tōna oraraʻa. E 8 hora nō te raveraʻa i te ʻohipa, e 8 hora nō te taʻoto, e 8 hora nō te faʻatupu i tō tātou mau hinaʻaro. ʻIte mai tātou, terā paʻi e 8 hora faʻatupu i tō tātou hinaʻaro. E aha te ʻohipa tā Ietu i rave? ʻIa tuatāpapa tātou i te Pīpīria, e ʻite tātou ē terā taime e faʻatupu i tō ʻoe hinaʻaro, ʻati ʻo Ietu i tōna Metua i te ao ra. E ʻere mea ʻōhie nō te mea haʻapiʻiraʻa teitei teie tā te Atua hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou. E aha tā tātou faʻanahoraʻa o tō tātou oraraʻa? E fea taime, i roto i tō tātou taime, ʻeiaha te taime taʻotoraʻa, ʻeiaha te taime ʻohiparaʻa. Tō tātou rā terā 8 hora, tō tātou taime. E fea tā tātou e hōroʻa ra nō te Atua? Te tāʻatoʻaraʻa, ʻaore rā e 2 miniti, ʻaore rā e 5 miniti, e fea taime? Nō reira tātou e faʻaitoitohia ai, terā parau ē te Atua i ō tātou nei, tei hōroʻa te Atua ia tātou. ʻAita te reira parau i taui. I haʻapāpū ʻo Ietu i te parauraʻa ē, tē haere nei au, e tono mai rā vau terā faʻaaʻo, nō te haere mai faʻaʻite, e ʻere i tāna, tē haʻapāpū ra ʻo Ietu e haere mai ʻōna e faʻaʻite, tā Ietu i rave. E terā Ietu, te Atua i ō tātou nei e hōroʻa ia tātou. ʻIa moʻehia te mau haʻapiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Philip. I roto paʻi i te faʻanahoraʻa a te Atua, te parau ra, te faʻahitihia ra, ʻua arataʻi tītīhia teie mau taʻata i Papuronia. E tē ʻimi nei te Atua te hōʻē rāveʻa, nō te faʻahoʻi faʻahou mai ia rātou, ʻia nehenehe faʻahou rātou. ʻIa ora na. E, ʻia ora na, e tuahine Ana, e? ʻIa mitimiti atu ia ʻoe, e tuafare, māuruuru, mau mea, nā parau, te mau taime tā ʻoutou e vauvau mai nei nā mātou, nā roto hoʻi te haʻapiʻiraʻa, ʻia māramarama paʻi, e. E tā, e manaʻo tauturu, tā paʻi, taiʻo ra, tā ʻoe taiʻo mai nei roto ia Isaia. Nā roto te Atua faʻaitoito i ʻĪteraʻera, e nā roto te Atua faʻaitoito ia Iakobo, i tuʻu mai taui e tōna iʻoa ʻĪteraʻera. E, terā faʻaitoitoraʻa, nā tōna faʻaitoito ia Ietu, e tae noa atu ia tātou, e mau pipi. Te paʻi tātou haʻapeʻapeʻa, parau mau hoʻi, e haʻapeʻapeʻa hoʻi tātou, e teie nei te ʻore peʻapeʻa. Nā roto rā te mau ʻīrava, e parau ia te Atua, tē faʻaitoito mai paʻi ia tātou e, faʻaitoito ia Iakobo, ʻeiaha paʻi ʻōna haʻapeʻapeʻa. Nō tū e tō roto ʻoe pape, e tō ʻoe tomo. Nō roto e haere ʻoe nā roto te auahi, e tō ʻoe pāpā, e haʻamāuruuru te Atua. E, tō pīhaʻi iho ʻōna ia tātou. E hau atu, e terā hoʻi tā e parau ra, e mea nā ʻō tō mau terā manaʻo. E, ʻāruʻe vau, ʻāruʻe vau, ʻāruʻe vau. E haʻamāuruuru te Atua, e nā parau nei, hiroʻa paʻi terā hiroʻa e, ʻua tātarahapa e faʻaʻore mai tā hora. E nei ʻāruʻe vau, ʻāruʻe rā, mai terā tā Philip, ʻorometua Philip parau ra, ʻāruʻe te Atua. E, nā te Atua e haʻatupu e tau, nā parau nei, e tā paʻi haere terā repentance. ʻIa nā, e tē haere ā tātou. E, ʻāruʻe rā te Atua, e terā hoʻi e vārua. Nāna paʻi e mea, te reira noa, e haʻamitimiti atu ia ʻoutou, e a Valencia, ia ʻoe e Philip, e tae noa atu ia tō Moʻorea, e ʻorometua Freddy, e te reira noa Ana, e haʻamitimiti atu ia ʻoutou. Māuruuru maitaʻi i teie nei mau uiraʻa. ʻIa faʻaitoito ā ia ʻoe i roto i tō ʻoe ʻutuāfare, i roto i te here o te Atua. Māuruuru maitaʻi. Teie paʻi te uiraʻa, ʻua arataʻi te Atua teie mau taʻata faʻatītīhia i Papuronia, e tē ʻimi atoʻa nei te Atua te mau rāveʻa, ʻia faʻahoʻi faʻahou mai rātou i te vāhi i ʻāfaʻihia. E aha te manaʻo, ʻorometua? Nā mua roa, ʻia paʻi i te manaʻo pūʻohu i te reira i tō te taeaʻe Philip, nō niʻa paʻi i te maitaʻi o te Atua, ʻaita paʻi te Atua i faʻaea noa atu i te ātea e paraparau noa mai ai, e haere taʻata roa mai nei ʻōna, ʻo Ietu ia, Ioane pene 1 ʻīrava 14, te Atua ia i ō tātou nei, e pihaʻi iho paʻi tātou. E ʻia reva Ietu, ʻaita ia te Atua hinaʻaro e pihaʻi iho noa ʻōna ia tātou, hinaʻaro rā ʻōna i roto roa paʻi ia tātou, faʻariro mai ia tātou, e nohoraʻa, e parauhia ai, e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi. Te Atua e tātou, te Atua i ō tātou, e te Atua roa i roto roa ia tātou. E, tō te Atua ia hinaʻaro. Te auraʻa rā, nō te haʻapāpū maitaʻi mai paʻi ia tātou i te maitaʻi o te Atua e tōna hinaʻaro nō tātou e haʻapāpū maitaʻi mai ra, ʻaita tōna hinaʻaro nō, ʻaita, nō reira e parau, ʻaita e ʻoaʻoa ra i te pohe o te taʻata hara e pohe ra, hinaʻaro ʻōna i tātarahapa i ora, te reira paʻi te manaʻo nō niʻa i te Atua ʻia taʻa maitaʻi tātou. Teie nei, tē faʻahitihia ra, ʻua arataʻi-iti-iti-hia ʻo ʻĪteraʻera i roto i Papuronia. E nā te Atua te reira faʻanahoraʻa, nō te mea tē hinaʻaro ra te Atua e taratara ia rātou, ʻia ʻite paʻi rātou i te haʻapiʻiraʻa, mai te peu e nā ʻō rātou, tē hinaʻaro ra ia te Atua e haʻapiʻi ia rātou. Terā ia te mea e roaʻa mai ʻoutou, e tāpūʻati, e fifi, e māuiui. ʻAuaʻe rā, tā te Atua, e faʻanahoraʻa paʻi tā te Atua, nō te mea ʻōna teie e rave nei te tāpura ʻohipa i roto i tōna ʻapu rima, nāna e tātaʻi, e nāna e arataʻi. E ʻua ʻite ia tātou ʻia arataʻi na te Atua, ʻaita e hōʻē, nā hea parau, haʻafifiraʻa e mau mai, e te haʻafifiraʻa pūai roa ia, e te patu, terā ia mea e ʻaore. Nā hea ʻoe e nehenehe e rave i te hōʻē ʻohipa nā roto i te ʻaore? ʻEa? Nā hea ʻoe e nehenehe? E tiʻa rā i te Atua, te auraʻa rā, ʻaita e hōʻē e fifi aʻe, nehenehe nā mua mai te Atua, e ʻite, e tiʻa i te Atua ia rave, ʻea? Terā ia te manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai. ʻUa hāmanihia tātou, te taʻata nei, mea materia. Nā vai hāmani? Te parau ra i roto i te Torota pene 1 ʻīrava 15, ʻaore 16, nāna i hāmani te mau mea ʻitehia, te mau mea ʻite. Te auraʻa rā, te mau mea ʻitehia, tei niʻa aʻe ia te mea ʻite-ʻore-hia, ā? Teie nei nāna i hāmani te mau mea ʻite-ʻore-hia. Tei niʻa aʻe ia ʻōna i te mau mea ʻite-ʻore-hia. Nā hea ʻoe, nā hea tātou ʻia parau i te reira? Nō reira, ʻaita e parau e nehenehe e parau nō niʻa i te Atua, nō terā faito teitei e te ʻaravihi e te ʻite. Nō reira, e Atua paʻari, e Atua ʻite, nō reira. ʻAita paʻi nā hea parau nā tātou ia ʻaiva, ʻaiva, e nūmera, ʻaita e nūmera rā. ʻIa ʻite nā hea te hōʻē Atua mai te huru, te auraʻa rā, ʻia parau anaʻe mai ʻōna, tiʻaturi noa tātou i tāna e parau mai. I ʻō i mana i Papuronia. Te parau ra te Atua ē, e faʻaea ʻoutou i ʻō, terā rā, tē vai ra hōʻē, nā hea parau, hōʻē roaraʻa, e 70 matahiti, e ʻia oti na terā e 70 matahiti, e faʻahoʻi faʻahou mai te Atua ia rātou, ia rātou, e Ierutarema. E nō terā rā matahiti tā rātou e pārahi atu i ʻō, tē nā ʻō ra ia te Atua nā roto ia Ieremia, nā hea parau, ʻa ʻimi i te maitaʻi nō terā nūnaʻa, e ana e tua, hōroʻa i tā ʻoutou mau tamahine, e faʻaipoipohia nā tā rātou mau tamaroa, e nā reira hoʻi i tā ʻoutou mau tamaroa, hōroʻa nā tā ʻoutou mau tamahine, te auraʻa rā, ʻa ʻimi i te maitaʻi nō rātou, hōroʻa, faʻaʻite atu i te hōhoʻa maitaʻi nō te Atua, nō te mea tō te Atua hinaʻaro ra, ʻia fāriu atoʻa mai rātou, ā. E nō te aha ia te Atua e faʻahoʻi mai ai, faʻahoʻi mai ai ia rātou i Ierutarema? ʻIa moʻehia, e ʻōpuaraʻa tā te Atua nā roto i ʻĪteraʻera, terā ʻōpuaraʻa, ʻia riro ʻĪteraʻera ei maitaʻi noa, nō te aha, nō te mea, i haere rā rātou i Papuronia, i reira terā parau, nō te aha, terā paʻi 70 hepetoma, te hōroʻaraʻa mai a Taniera. I reira paʻi te hōroʻaraʻa mai. E ʻia hoʻi mai rātou i, mea nā, i Ierutarema, e reira terā parau e tupu ai, te auraʻa rā, e fānauhia mai Ietu, e tā te Atua i ʻōpuaraʻa ʻia fāriʻi rātou i te Ietu, e riro mai paʻi rātou ei maitaʻi paʻi nō te taʻatoʻaraʻa. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou e ʻōpuaraʻa tā te Atua, e ʻōpuaraʻa nō te maitaʻi o te taʻata atoʻa, tē hinaʻaro ʻōna e faʻahiroʻa i ʻĪteraʻera, mai tāna e faʻahiroʻa mai nei ia tātou, e ʻōpuaraʻa paʻi tāna nā roto ia tātou, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata, nō te mea hinaʻaro te Atua, te taʻata atoʻa ʻia ora. ʻIa moʻehia ia tātou te reira, ā? Nō te mea, e Atua hau ʻē roa atu, ʻaita e Atua faʻahou atu. Haere ā tātou i mua. Hōʻē ā uiraʻa e taeaʻe Philip. Hōʻē ā uiraʻa, teie uiraʻa nō Papuronia, i te arataʻi-iti-iti-raʻahia, e tē hinaʻaro ra te Atua ʻia faʻaʻite atoʻa ia tātou i teie nei, tātou tē faʻaroʻo mai ra, ʻaita hoʻi te Atua i faʻaruʻe ia tātou. Te mea rā tā tātou e hinaʻaro ra, tā tātou e faʻaroʻo mai nei, te ʻimi ra tātou i te mau rāveʻa atoʻa. ʻIa ʻite tātou terā Atua ē, ʻaita e Atua faʻahou atu. Terā ia parau ē, ʻōna anaʻe te mea maitaʻi roa aʻe. E te mau mea atoʻa tā tātou e fānaʻo nei, nō ʻō roa mai te Atua ra. ʻAita te Atua i haʻapoto tōna rima nō te tautururaʻa mai teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, teie nūnaʻa ʻo tei faʻatītīhia, ʻua ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia tāpae teie nūnaʻa i te hōʻē fenua e maitaʻi ia rātou. E aha te manaʻo, e taeaʻe Philip? ʻOia, te mau ʻohipa atoʻa e faʻahaʻamanaʻo nei tātou, te mau ʻohipa i tupu i tahito ra, e tupu ā te reira mau ʻohipa ananahi. Mau ʻohipa i tupu i tahito ra, ʻoia, mai tā te Atua i parau, e ʻiriti ʻoia ia ʻĪteraʻera, mai roto mai i te tītīraʻa i Papuronia, ʻua rave te Atua i tāna tuhaʻa. E ʻita rā tō tātou manaʻo e faʻaea maoro i reira. Tā tātou e tāpeʻa mai, Tātou, tei roto tātou i te faʻanahoraʻa a Papuronia i teie mahana. E ʻoia tātou ʻia māramarama maitaʻi, ʻua parau te Atua ʻia tae i te hōʻē taime, e mau te parau nō Papuronia, nō te mea, ʻua taiʻo tātou i te reira ʻīrava inanahi nei. ʻUa faʻainu Papuronia i te ʻino, e te mau mea faufau e vai ra i roto i tōna rima. ʻIa tae i te ʻino roa ra, te teitei o te ʻino o te mau mea atoʻa, i reira te Atua e faʻaoti ai. Te reira puʻe tau, tei roto tātou i te reira tau. Tē ʻite ra tātou i te mau ʻati, i te mau fifi, e haʻati mai ra ia tātou, tē faʻaruru ra tātou i te reira fifi i teie mahana, nō te mea, ʻua ora mai tātou i roto i te parau o te maʻi, tē ora nei tātou i roto i te parau nō te tapihaʻaraʻa, tapihoʻoraʻa o te mau mea atoʻa, e te parau nō te faufaʻa, tē haere atu ra te parau o te faufaʻa, te teimaharaʻa. ʻUa faʻarātea te Atua. E mau te parau Papuronia. Tē tīaʻi ra te Atua e faʻahoʻi ia tātou i roto i terā Ierutarema ʻāpī. Terā ʻĪteraʻera e tīaʻi mai ra ia tātou. E au ia tātou ʻia faʻaineine, ʻaore rā, mai te faʻaarahia atu e ʻoutou, e pine, parau pinepine teie, e parauhia atu nei, nā roto i teie rāveʻa. Faʻaineine ia tātou. ʻIa ineine tātou nō taua taime ra. Terā rā, e au maitaʻi, e au ia tātou ʻia faʻaineine, ʻia au i te hōhoʻa tā Ietu i hōroʻa mai ia tātou. Faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou. I tuatāpapa aʻenei, paraparau aʻenei mātou hou ʻōmuahia atu ai teie faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa. ʻUa tāpaʻihia mai terā manaʻo nō te parabole tā Ietu i hōroʻa, nō nā paretenia 10. E pae, mea maʻamaʻa, e pae paretenia ʻo tei haʻapaʻo i te parau a te Atua. Teie nā paretenia 10, e feiā anaʻe nō te Atua. Nō tātou teie parau. Tātou e tiʻaturi nei i te Atua. E pae mea maʻamaʻa, ʻeiaha tātou ʻia ō, nō te mea teie parau, ʻua māramaramahia te rahiraʻa o te mau Teretitiano. ʻEiaha tātou e ō i roto i terā e pae mea maʻamaʻa. I te tiʻaturi noa ra ē, nā roto noa i tā tātou faʻanahoraʻa, i te tiʻaturi noa ra ē, e rā te Atua i te vāhi teitei i te ātea ra, i pīhaʻi iho te Atua ia tātou. E ʻua ʻite te Atua, e ʻua ʻite te Vārua Maitaʻi, e ʻua ʻite ʻo Ietu, e aha mau na tō tātou, te huru o tō tātou ʻāʻau. Mai te peu ē, ʻaita tātou i hōroʻa atu ra i tō tātou oraraʻa, ʻa faʻaoti te reira faʻaotiraʻa i te mea, nō te mea, te reira te piʻiraʻa. ʻEiaha noa tātou ʻia ʻite ʻāʻamu te parau a te Atua, e vai noa hoʻi ia te reira parau i roto i te ʻāʻamu o tō tātou roro. ʻIa ʻite rā tātou i te reira parau nō ʻĪteraʻera, ʻia orahia te reira parau nō ʻĪteraʻera i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, mea te reira te tītauraʻa a te Atua. ʻIa riro te ʻohipa i tupu i tahito ra, e haʻapiʻiraʻa ia tātou nō te taui i tō tātou oraraʻa, e nō te faʻaʻāpī i tā tātou mau haere. ʻĀmene, ʻāmene. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Philip. Haere ā tātou i mua. E uiraʻa māmā noa teie, nā ʻōrua e tātara mai. I roto paʻi i teie tau tā tātou e ora nei. Teie ʻati tā tātou e fārerei nei. E fārerei faʻahou ā tātou teie ʻati i mua nei. E ʻia tae roa atu ki te taime e hoʻi mai ai te Mesia. Terā tā tātou e hiʻo mai i roto i te Hapatuta, terā tā tātou e fārerei nei i teie taime ra, e hōhoʻa noa te reira, e faʻahiroʻa mai ra ia tātou e tere muri e tīaʻi mai ra, tei niʻa atu ia, te parau ra i te puta ʻApotarupo ʻo Tātani, ʻua ʻite ʻōna ʻua poto, e tuʻi ʻōna i tāna faʻanahoraʻa i te hopeʻa roa. ʻIte ʻōna, nā hea parau na, ʻite ʻōna e faʻaea, nā hea parau na, rave ʻore noa, e ʻimi ʻōna i tāna faʻanahoraʻa, e terā ia tā te Atua e faʻaitoito mai ra ia tātou, tāna mau tamariʻi, huru e te mea i ʻitehia atu ra, tē hinaʻaro mai ra te Atua ia tātou, ʻia rave ʻāmui paʻi tātou e ʻōna, e i tāna ʻohipa, e tāna ʻohipa e hinaʻaro ra, ʻia ora te taʻata, nō reira e faʻaʻite i te ʻevaneria, e rave i te mea maitaʻi, i roto i te pene 25, ʻia tae anaʻe tātou i te hopeʻa, tē parau atu ra paʻi Ietu i niʻa i teie. ʻAita vau i ʻite ia ʻoutou. E parau ia nō te ʻatiraʻa, e ʻia haere anaʻe tātou i roto i te hopeʻa roa paʻi o te ʻīrava 31 nō te pene 25, e parau mai Ietu ē, nā hea, tō ʻoutou nā reira ra i te hōʻē iti ā, ʻua nā reira mai ʻoutou iāʻu. Tē taʻa ra ia tātou ā, tā te Atua e tītau mai ra, i roto paʻi i te parau nō te faʻaʻiteraʻa i tōna maitaʻi, nā roto i te ʻevaneria, mea parau, e nā roto atoʻa ra i te rave roa, ā? Tō te Atua, tō te Atua hinaʻaro. Tāpeʻa ra tātou i terā manaʻo ē, tē tuʻu mai ra, ʻua tuʻu mai paʻi te Atua i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia tātou. ʻIa māramarama atu paʻi tātou i te reira, tē hinaʻaro mai ra ʻōna, e tātou ā, ʻia ʻāmui atu, e ʻōna, hōʻē ā tō tātou feruriraʻa, e tōna hōʻē ā manaʻo, ʻia ora te taʻata. ʻIa ora te taʻata. E ʻeiaha tātou noa, ā? ʻEiaha tātou noa. ʻIa ora te taʻata. Tē vai ra paʻi te tahi nei haʻapaʻo noa iāʻu, haʻapaʻo noa tōʻu ora. Te reira faʻanahoraʻa, e ʻere nō ʻō mai te Atua ra, nā te taʻata ia. E au ia ʻia faʻaitoitohia. E aha te manaʻo nō ʻoe i niʻa i teie tūʻatiraʻa manaʻo tō ʻorometua taeaʻe Freddy? Mea, Philip. E tāmau ā tātou i te parau. Nō te mea tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati mea faʻahiahia. ʻIa ʻite paʻi tātou i te faʻanahoraʻa tā te Atua i hinaʻaro i te faʻanaho. Parau mau, mea ʻōhie roa, faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou, mea ʻōhie roa ʻia tiʻaturi i te Atua mai te peu ē mea maitaʻi te mau mea atoʻa. Tē hinaʻaro nei rā te Atua ʻia ʻite atoʻa tātou ē, ʻia topa tātou i roto i te ʻati tā tātou e ora nei i teie mahana. ʻIa ʻite atoʻa tātou ē tei pīhaʻi iho te Atua ia tātou. Mai tei faʻahitihia e te ʻorometua i nā ʻō nei, e te ʻohipa i tupu i te anotau o Ieremia, ā? ʻOia hoʻi, tō te Atua haʻapāpūraʻa, e faʻaʻiteraʻa ia ʻĪteraʻera, nāʻu, ʻua faʻariro te Atua ia ʻĪteraʻera ei nūnaʻa pau. Nā te Atua e parau ra i terā parau, ā? E te mau taʻata atoʻa nō te pau ra, e tāʻu i faʻaue, e hōpoi tītīhia i Papuronia mai Ierutarema atu nei. ʻUa faʻatiʻa te Atua, ʻua fāriʻi te Atua e vaiiho i te hōʻē taime. ʻIa faʻatītīhia. Te mea faufaʻa rā, ʻeiaha paʻi e faʻaea noa i reira. Mai te mea rā, tē patu-noa-hia ra te rahiraʻa o te taime, e ʻua faʻatītīhia, ʻaita rā tātou i tūraʻi roa, nō te mea, terā hoʻi tā te ʻorometua Freddy e hinaʻaro ra. E au paʻi ia tātou ʻia ʻite tāmau noa ē te Atua, e maitaʻi tō roto i te Atua. Tāna faʻanahoraʻa, e ʻere nō te vaiiho ia tātou i roto i te ʻino. Nō tō tātou ʻetaʻeta, vaiiho e te Atua i te tahi taime, ʻia topa tātou i roto i te ʻati. E i roto i te reira ʻati, i reira te Atua e haʻapiʻi ia tātou, e tarai ia tātou, e faʻaʻama maitaʻi ia tātou, ʻia māuiui maitaʻi tātou, ʻeiaha te mea, tē au mai ra te Atua i te reira mea. Nō te mea, ʻaita atu tāna e rāveʻa. Hōʻē noa, ʻua ʻite te Atua ē, tō ʻoe huru, mea nā ʻoia, ʻoia i te rave. E tōʻu huru, mea nā ʻoia tāna faʻanahoraʻa. ʻIa vaiiho rā tātou ia tātou i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, nā te Atua e faʻanaho. I reira tātou e māramarama maitaʻi ai ē teie mau. ʻEita tātou e nehenehe e tiʻaturi i teie mahana, teie mahana, mahana maha, e ananahi mahana pae, ʻoti ʻua tauihia tātou, ʻeita. E au ia tātou ʻia ora i roto i te hōʻē puʻe tau huru roa, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua, e i roto i te reira puʻe tau, ʻeiaha tātou e faʻaruʻe i tōna rima. Teie mau haʻapiʻiraʻa, e hōʻē faʻanahoraʻa tā te Atua. Nā tātou rā e vaiiho i te Atua, e aha te fāito o tō tātou faʻaroʻo, e aha te fāito o te paʻari o tō tātou faʻaroʻo e mau i roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava ē, e vāhi tīpoto roa te toe ra. E tae mai ai te taime e ʻore e faʻaroaroa roa. ʻOrometua. ʻOia, tei roto i te Hepera, Hepera pene 10. ʻĪrava 37, 37, e parau faʻaitoito terā, e taime poto roa te toe. Nō tātou atoʻa i teie taime, tē ʻite maitaʻi ra tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa, tātou e te Atua, tē tāpae ra tātou i terā taime hopeʻa roa nō te ʻāʻamu o teie ao, tē hiroʻa noa ra tātou, e tē ʻite atoʻa ra tātou i te faufaʻa nō tātou ʻia rū i roto paʻi i tā te Atua. Nā ʻō nō tātou, e aha tā te Atua e hinaʻaro mai ra ia tātou ʻia rū, ʻia rū, ʻia rū. Tē nā ʻō ra i roto i te Ioane pene 10, e māmoe ʻē atu ā tāʻu, e ʻere i tō teie ʻāua, tē parau ra Ietu i tāna mau pipi, te auraʻa ra, ʻaita paʻi i roto i ʻĪteraʻera i te reira taime, terā pae, teie nei, te ʻĪteraʻera, te ʻĪteraʻera vārua ia, te ʻĒtārētia a te Atua, te feiā atoʻa i tiʻaturi i te Atua, taʻata ʻĪteraʻera noa atu ā, ʻaore rā ʻĒtene, Marite, ʻahana atu ā te mau taʻata atoʻa, ʻia ʻite tā Pauro e parau ra, nō te Metia ʻoutou ra, e huaʻai ʻoutou nō ʻAperahama, feiā ʻāiʻa, i te parauhia mai ra. ʻĒtārētia i teie mahana, e aha tō te Atua hinaʻaro? Tē tiʻaturi mai ra te Atua, nō te mea e huaʻai terā nō ʻAperahama, ʻaita atu tāna e fā, maoti rā, ʻia hiroʻa paʻi tātou, mau vārua taʻata e vai ra i teie mahana. Nā ʻō noa paʻi tātou te uiraʻa, i roto paʻi i tō tātou ʻatiraʻa, tātou e te Atua i teie mahana, tē hiroʻa ra hoʻi tātou ē tē poto ra te taime. ʻIa. Te reira te mea e hiroʻahia ra e te taʻata faʻaroʻo, tē ʻite mai te reira ʻōna tē poto roa ra te taime, e ʻere faʻahou mai terā nā mua aʻe nei, tē vai ra te faʻanahoraʻa e, terā te taʻahiraʻa mātāmua terā. Teie nei, mea ʻē tōna faʻanahoraʻa, tei roto tātou i te taime poto, te auraʻa ra, nā tō ʻoe ʻatiraʻa ʻoe e te Atua, e faʻaroʻo ʻoe i tāna e parau mai ra, e rave i tāna e parau mai ra, roto i te taime rū. Te auraʻa, faʻaitoito mai ra paʻi tātou ʻia faʻaoti hoʻi paʻi e hōroʻa i tō tātou taʻatoʻaraʻa nō te Atua, e rave paʻi tā te Atua ʻōpuaraʻa e oti ai, nō te mea tē turi mai ra ʻōna i niʻa ia tātou. Tātou tōna rima rave i roto i te ao, ʻia hiroʻa atu paʻi tātou. Nā te here, nā te here i te Atua, e te here o te taʻata tupu, e tūraʻi tātou ʻia rave i te reira taʻahiraʻa. E ʻaita atu hoʻi e rave i roto i tō tātou oraraʻa, e hinaʻaro ai tātou ʻia ora te taʻatoʻaraʻa, ʻia ʻite i te Atua, nō te mea, tei roto anaʻe i te Atua, e tae mai hoʻi terā manaʻo hinaʻaro vau i te taʻata atoʻa ʻia ora. E noaʻa ia tātou te faʻaʻoreraʻa i te hapa atu ʻia hāmani ʻino mai tātou. Tei roto noa i te Atua, te ʻiteraʻa atu i te Atua, e riro e māramaramahia. ʻAita anaʻe, ʻite tātou e mea, nō reira tātou e ʻotiʻoti noa, e maoro noa, e. Amen. ʻOia, huru ani, e uiraʻa ia ʻoe atoʻa e taeaʻe Philip. ʻUa poto, ʻua tae te taime, e au ia tātou ʻia tiʻaturi. E aha ia te manaʻo nō muri mai? ʻAita ānei te reira e faʻaitoito mai ra ia ʻoutou, te mana ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra. E au te hōʻē faʻaineineraʻa. Nō teie, e faʻaroʻo ānei tātou te piʻiraʻa, ʻaore rā ʻaita? ʻOia mau, nō te mea, ʻua pāpaʻi te tāvini vahine o te Atua i te tahi parau faʻaitoitoraʻa ia tātou. E au tō tātou oraraʻa ʻia niuhia i niʻa iho i nā manaʻo e piti. E tae mai tō tātou Faʻaora i roto i teie noa mau hora i mua ia tātou nei. ʻAore rā, e tae mai tō tātou Faʻaora i roto i te puʻe tau, tauatini paha matahiti. ʻAita tātou i ʻite, ʻaita atoʻa ʻo Ietu iho i hōroʻa mai i te reira haʻapāpūraʻa, nō te mea nā Ietu iho e parau ē, tōʻu Metua anaʻe i te ao, tē ʻite i taua hora ra. Nō tō tātou ʻite ʻore, nō reira tātou e faʻaitoitohia e nehenehe te parau o te hopeʻa o teie nei ao, ʻaore rā te hoʻiraʻa mai o tō tātou Faʻaora, te reira te mea e faufaʻa. Mea rahi aʻe tō tātou tiʻaturiraʻa i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, i te parau nō te hopeʻa o teie nei ao. Nō te mea, te reira faʻanahoraʻa, tei roto i te rima o te Atua. E ʻere nā tātou e faʻaoti. Te parau rā nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, terā ia e faʻaitoitohia atu nei tātou ē, ʻia rūhia te ʻohipa, ʻia ora pāʻatoʻa, ʻia hoa te manaʻo o Ioane, te pene 3 ʻīrava 16. ʻUa aroha mai te Atua ia tātou, ʻua hinaʻaro ʻoia ʻia ora pāʻatoʻa te feiā atoʻa, te feiā e hinaʻaro e tiʻaturi ia Ietu. Nō reira teie parau, e parau rū teie, e ʻere noa nō te rū, e parau rā teie nō te pohe e te ora. Nā tātou e māʻiti. ʻOia teie parau, te parau i vaiihohia ia Atamu e ʻo Eva i roto i te ʻō i Etene. Māʻiti ʻōrua i terā, hōʻē noa, pohe ʻōrua. Māʻiti ʻōrua i teie, te toeʻa, e ora ʻōrua. ʻOia atoʻa ia tātou i teie mahana. Māʻiti tātou i te Atua, māʻiti tātou ia Ietu Metia, e ora tātou. Hōʻē noa tā tātou māʻitiraʻa. E ʻere piti Atua, hōʻē. Māʻiti rā tātou i te toeʻa, e pohe tātou, nō te mea ʻia parau i te toeʻa, terā ia tā Tātani i pūpū atu ia Ietu i tōna tāmataraʻa i roto i te mētēpara. ʻUa hōroʻa Tātani i te mau mea atoʻa e vai ra, te mau mea hanahana e vai ra i roto i teie nei ao. Te parau a Ietu e pāpaʻi. Te Atua nā mua, muri mai, tō tātou ia hinaʻaro. Nō reira, e au ia tātou ʻia feruri maitaʻi, nō te mea teie parau, e ʻere nō ʻoutou anaʻe, nō mātou atoʻa e paraparau atu nei, nō te mea ʻua tiʻaturi pāpū mātou atoʻa ē, e au ia mātou ʻia faʻaineine, e au ia tātou ʻia ʻāmui, ʻia manaʻo hōʻē tātou, nō te mea te reira te pure tā Ietu i faʻatae i roto i te Ioane te pene 17. Tē pure nei au, ʻeiaha ʻoe e faʻaruʻe ia rātou, peʻe rā ʻoe ia rātou. ʻEiaha ʻoe e vaiiho ia rātou i roto i tō rātou. Terā te pure. ʻEiaha paʻi tātou e haʻamāuʻa te pure tei ravehia e Ietu, e ora noa atu ai tātou i tō tātou oraraʻa. Nō te mea e pure ʻūʻana teie. ʻUa pure ʻo Ietu i teie pure i roto i te mamae o tōna ʻāʻau. Nō te mea tē ʻite ra ʻoia e hopoiʻa teimaha. ʻEiaha ia tātou e haʻafaufaʻa ʻore i te reira hopoiʻa tei amohia e tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi. ʻAita e manaʻo faʻahou e ʻorometua? ʻOia, tāpeʻa mai tātou i terā manaʻo i roto i te Hepera pene 13 ʻīrava 5, tē haʻapāpū maitaʻi mai ra te Atua i te nā ʻōraʻa mai, eʻita vau e tāiva ia ʻoe, eʻita vau e faʻaruʻe ia ʻoe, eʻita, e ʻita roa atu. I roto i te Mataio pene 5, ʻīrava 48, tē nā ʻō ra, ʻia maitaʻi ʻoutou, mai tō ʻoutou Metua i te ao e maitaʻi roa ra. E te reira maitaʻi, hōroʻahia mai i roto ia Ietu te huru e te faʻaitoitoraʻa, tē hinaʻaro paʻi te Atua e faʻaitoito ia tātou, e te mau taʻata atoʻa, ʻia hōroʻa paʻi, ʻia hōroʻa i tō tātou oraraʻa nō Ietu, i roto paʻi ia Ietu, e māramarama paʻi tātou i muri mai, e reira te mau manaʻo e ʻāfaro ai, e te māramarama atu tō te Atua hinaʻaro, e reira atoʻa tātou e nā hea parau nei, e ʻohipa ʻāmui ai te Atua ia, e tū ai paʻi tō tātou manaʻo, e tō te Atua nō te rave ʻāmuiraʻa i tāna ʻohipa. Mai te peu ē, ʻaita, ʻite e haere nā, e manaʻo taʻata noa ia te reira, nō te ʻoe haere e hia mea parau tūʻite tā ʻoe roaʻa, ʻaita nā e te Atua i roto, ʻaita, ʻite e mea, ʻite paʻi tātou e māramarama, e. Haere rā i roto ia Ietu, i roto ia Ietu, i roto, e reira e tātou e māramarama ai, e reira e tātou e tūraʻihia ia, ʻia rave ʻāmui e ʻōna i tāna ʻohipa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. I roto paʻi i teie manaʻo riʻi hopeʻa, terā paʻi hōʻē tīaʻiraʻa e ʻore roa e mau. ʻUa ʻite tātou i teie mahana, ʻaita atu ai te hōʻē tīaʻiraʻa pāpū mau, teie e vai ra i mua ia tātou. Terā ia ora, tā tātou e tītau nei. ʻOutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e au ia tātou ʻia faʻaitoito te tahi e te tahi. ʻIa ʻite rā tātou ē tē poto nei te taime. E au te tahi faʻaineineraʻa i roto ia ʻoutou e mātou atoʻa. Nō te mea teie mahana, ʻaita e taime poto faʻahou, nō te mea eʻita te mahana e roa faʻahou, eʻita atoʻa te tau e roa faʻahou, nō te mea tē piri noa mai ra te hoʻiraʻa mai te Mesia. E au ia tātou tātaʻitahi ʻia faʻaitoitohia. E te manaʻo faʻahou tō ʻōrua e, nō teie nei, te hoʻiraʻa, teie hōʻē tīaʻiraʻa e nehenehe e faʻataehia i roto i tō tātou mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou i teie nei taime, ʻia roaʻa atoʻa te tahi faʻaitoitoraʻa ia rātou i roto i tō rātou ʻutuāfare, e i roto atoʻa i te mau vāhi atoʻa e haʻatihia ra e rātou. Faʻaitoito noa ia tātou i te tāpeʻa tūtonuraʻa. ʻIa ʻore tātou ʻia tuʻutuʻu noa aʻe tō tātou tiʻaturiraʻa. Nō te mea, tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻua niuhia e ʻere i niʻa i te ʻohipa faʻasaka. ʻAita tō tātou tiʻaturiraʻa i tuʻuhia i niʻa i te loto. Tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻua tuʻuhia i niʻa i te Atua o te mau ao atoʻa, te Atua poiete, te Atua tā te Pīpīria e faʻaʻite mai ra ia tātou. Te reira tō tātou tiʻaturiraʻa. E ʻere rā te tahi faʻanahoraʻa mea hape noa mai. ʻUa niuhia tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te reira faʻanahoraʻa. Te piti, ʻeiaha tātou e faʻaruʻe i te reira tiʻaturiraʻa. Te reira te mea e manaʻonaʻo atoʻahia ra i teie mahana. Nehenehe paha tātou e tiʻaturi i teie mahana, i te ʻāvaʻe ʻātete, 2022. E aha tō tātou tiʻaturiraʻa ʻia tae ana i te Tenuare 2023? ʻEiaha tātou e tāpeʻa. Nō te mea, te reira tā te Atua e hinaʻaro ra. Hōʻē ā tō tātou tiʻaturiraʻa i teie mahana, mai iāna i riro, hōʻē ā tōna huru inanahi ra i teie mahana e ananahi, hōʻē ā tō tātou tiʻaturiraʻa ʻia vai, mai tā tātou i faʻaoti i te hōʻē taime, ʻia vai atoʻa nō teie mahana, e ʻia vai atoʻa nō ananahi. Terā te parau faʻaitoito. ʻOia, huru e tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma, tē nā ʻō ra te hōʻē tīaʻiraʻa e ʻore roa e mou, ʻua māramarama e tātou ē ʻōna e ʻore roa e mou, te Atua ia, nō reira, tē nā ʻō mai ra Ietu ē terā taʻata e hinaʻaro ra i te ora i terā oraraʻa e vai ʻōna a muri noa atu, terā ia taʻata e ʻite maitaʻi ʻōna ʻo vai te Atua. Te auraʻa te faʻaitoitoraʻa ia tātou, e tuʻu ia tātou i roto ia Ietu, e reira tātou e taʻa maitaʻi atu ē, eʻita tātou e tātarahapa, e muri mai noa atu e aha te mau fifi atoʻa e tae mai, e paʻari maitaʻi tātou. E te tahi ʻīrava, ʻia au i terā parabole i hōroʻahia ra i rave ra, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava hopeʻa roa. Nō reira, e ara, e faʻaitoito, nō te mea ʻaita ʻoutou i ʻite e aha te hora, e te taime e tae mai ai ʻoia ra. Māuruuru maitaʻi, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa. Māuruuru maitaʻi. Tē faʻaoti ra tātou. Tō mātou Metua i te ao ra. Maoti tō ʻoe maitaʻi, i ʻore ai ʻoe e faʻaea i te paraparau i tā ʻoe mau tamariʻi. ʻUa hinaʻaro faʻahou ā ʻoe i teie poʻipoʻi, faʻahaʻamanaʻo ia mātou, mātou te taʻata hara nei. I roto i tō mātou haʻehaʻa, i roto i tō mātou ʻere, e i roto i tō mātou faufaʻa ʻore. ʻIa tūraʻi ʻoe i teie hinaʻaro. Mai tā Habatuta i parau na ē, ʻua haʻafaufau ʻoia i te reira mau mea atoʻa. ʻOia mau, e au ia mātou ʻia ʻite atoʻa, ʻia au i te parau tā Ioba i parau e haʻafaufau i te mau mea atoʻa. E ʻua tūraʻi ʻoe ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia hiroʻa, ʻia tāpeʻa tāmau. Haʻamaitaʻi atoʻa mai ia rātou ʻo tei faʻaroʻo mai i teie haʻapurororaʻa. ʻIa riro ā te mau rāveʻa i tauturu, ʻia hano ia rātou, ia mātou pāʻatoʻa, nō te mea tō ʻoe hinaʻaro, ʻia pārahi ʻoe i roto i te papa o tō mātou ʻāʻau. Haʻamaitaʻi mai te ʻorometua Freddy, i roto i tāna tuhaʻa, tae noa atu i te tuahine Ana, e tae noa atu i te tuahine Valencia, e te mau rima atoʻa e haʻa nei, ʻia nehenehe ā tā ʻoe parau i haʻapurarahia i te vāhi e taeʻahia atu nei teie mau rāveʻa. Tā mātou teie pure, pārahi mai i roto i te toeʻa o teie mahana, tauturu ia mātou ʻia pārahi tāmau i roto ia ʻoe, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora hōʻē roa, e vave nei i te hoʻi mai. ʻĀmene.